tanda rohanta di na mangalualuhon boru nami on, mauliate. Boras, boras itu kan biasanya begitu, ah. Hah? Beras sama air. Sedikit aja, sedikit. Iya, disuapin, Mak. Cuci tangan, cuci tangan. Cuci tangan. Oh, sabar, sabar. Air, air. Cuci tangan parjolo. Sama air putih, air putih. Air putih, air putih. Cuci tangan air putih. Mana, Mas? Air putih. Air putih. Gelas, gelas. Gelas. Ya, baru disuapin. Baru 2 minggu yang lalu. Ya. Boleh. Iya, betul. Kalau nggak di Air mineral. Air mineral apa itu dia? Mana minumnya? Mauliate di Tuhan, mauliate di hita saluhutna. Jadi boru, hela nami, boru nami, ro do hami tutu songon natuatua ni boru nami, simatua ni anakkonmuna, ro songon pasahathon dengke syukur udur di aha na las. Jadi songon ma boru, songon dengke on tutu, songon na palasan rohamuna do on, sai anggiat ma tutu di haroronmuna sehat, songon i tu joloan ni ari on, sai dong ma angka sai sian hamuna songon i ma tu hela nami. Jadi anggap pe muse hita baganjang. Makana, mauliate. Amen. Sambut persalinan nanti. Jangan nangis. Tuhan memberkati, ya. Aku sukacita. Ini tanda sukacita ini, ya. Sehat semua, semua pahompu yang akan datang. Diberkati Tuhan, bisa kamu pelihara di kemudian hari, ya. Damai-damai di rumah tangga. Ya. Jangan nangis. Nah, untuk hela kami juga menjadi imam dalam keluarga, sehat-sehat mencari nafkah, rukun di rumah tangga, aman ya? Diberkati Tuhan nanti pahompu kami akan dilahirkan dan bisa kamu pelihara di kemudian hari menjadi anak yang takut akan Tuhan dan hormat kepada orang tua, Mang, ya. Suami siaga. Suami siaga. Tio ma tong paneranmu. Sehat-sehat ma ho, Inang, di persalinanmu, ya. Amang juga begitu. Horas. Horas. Jadi songon ulos ma tutu boru, ulos siganjang rambut, songon na palas dagingmu. Las ma tutu rohamuna boru, songon i nang helangku. Sai dao ma angka sahit sian muna songon na mangkulosi ma on. Tutu, ma boru. Itu kita. Horas-horas. Sehat-sehat. Selamat-selamat. Kami horas di hita saluhutna. Horas. Horas, horas. Oke.